Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Имҩаԥысит аминистрцәа реилазаара аилатәара. Уаҟа ирылацәажәон еиуеиԥшым азҵаарақәа. Мышқәак раԥхьа иҟаз амш цәгьақәа ааха рнаҭеит Тҟәарчал араион аҩнеихагылақәа. Аԥсуа ҳәынҭқарратә аҿар ртеатр аспектакль ҿыц «Амшаԥаҽны» захьӡу аԥхьарбара мҩаԥнагоит. Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб ихантәаҩрала имҩаԥысит аиҳабыра реилазаара аилатәара. Излацәажәоз азҵаарақәа рхыԥхьаӡараҿы иҟан ареспублика асоциал-економикатә ҿиара аиндикативтә план аус адулара ашьақәырӷәӷәареи, аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны идыргыло, мамзаргьы иеиҭашьақәдыргыло ахыбрақәа рыхәԥса ашьақәыргылареи. Аиҳабыра реилазаара аилатәараҿы иазааҭгылан егьырҭ азҵаарақәагьы. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Аиҳабыра реилазаара аилатәараҿ раԥхьа еилацәажәеит амҩаду аҟны автомашьынақәа рныҟәара аԥҟарақәа аԥсахра ралагалара азҵаара. Ахәҭакахьала, Аԥсны атәылауаҩ ареспублика аҩныҵҟа автомашьына даҽаӡәы иҟнытә иааихәазар, агәрагаратә ршаҳаҭга имамзар ауеит шьҭарнахыс. Уи азы аиҳабыра ирыдыркылеит ақәҵара. Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа аҭыԥантәи ахала аусбарҭақәа рструктура аԥсахразы апроект рыдигалеит аминистрцәа. Уи инақәыршәаны ҳаԥхьаҟа араионқәеи ақалақьқәеи рхадараҿ иҟоу аусбарҭақәа рыԥсахуеит адепартаментқәа рыла. Уи иабзоураны амаҵурауаагьы рхыԥхьаӡара иагхоит. Убри аан аԥыза-министр Александр Анқәаб иазгәеиҭеит, адепартаментқәа раԥҵара хаҳарала аусура амҩаԥгара ишацхраауа атәы. Иҳәеит аӡәы ҩба-хԥа штат анааникыло шыҟоу. Адепартаментқәа анеиҿыркаалак анаҩс, аҭыԥантәи ахала аусбарҭа анапхгаҩцәа русура акыр еиӷьнатәуеит. Арҭ аԥсахрақәа рзы аиҳабыра ақәҵара рыдыркылеит. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Владимир Делба ҳазҭоу ашықәсазтәи абиуџьет далацәажәо аиҳабыра ирыдигалеит аказначеитә ԥҟарақәак рзы апроект. Урҭ иҳәаақәырҵоит аҳәынҭқарратә ԥара еикәыршара ахылаԥшра арӷәӷәара. Иара иалнаршом хықәкылатәи абиуџьет ԥара даҽа хырхарҭак аҿы аныхра. Александр Анқәаб иҳәеит хықәкылатәи аԥара шныхтәу изызку аус аҟны. Уи амшиурақәеи аиубилеиқәеи рҟны аныхра афинанстә закәан еиланагоит. Владимир Делба убасгьы иҳәеит аџьатә шәҟәы ҿыцқәа иаарласны ишыркьыԥхьуа Аԥсны ахархәаразы. Дара рыла ирыԥсахуеит ажәытәқәа. Александр Анқәаб иазгәеиҭеит аџьатә шәҟәы ҿыцқәа рхарҭәаара шымҩаԥгатәу азакәан инақәыршәаны, избанзар, аџьатә шәҟәқәа ииашан ҳчынуаа иахьхадмырҭәаауа иахҟьаны Урыстәылатәи атәанчахәтә фонд аҟнытә ареспублика ауал ақәуп. Аилатәараҿы ишьақәдырӷәӷәеит Аԥсны асоциал-економикатә ҿиара аиндикативтә план аус адулара аԥҟарақәа. Аиҳабыра убасгьы ақәҵара рыдыркылеит аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны ҿыцны идыргыло, мамзаргьы еиҭашьақәдыргыло ахыбрақәа рыхәԥса. 1993-93 шықәсқәа рзтәи Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә Еибашьра иҳәынҭқарратәу ибиуџьеттәым рфонд азакәан аԥсахрақәа алагалоуп. Уи инақәыршәаны афонд аусзуҩцәа ахԥатәи аихагыла аҟнытә актәи аихагыла ашҟа ииагахоит. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирықәхарџьтәуп 3 миллион мааҭ инарыцны. Убасгьы аинвалидцәа рзы Агәыӡератәи арратә госпиталь аҟны иаахәаны иқәдыргылароуп 6 миллион мааҭ рыхә амедицинатә мыругақәа. Аиҳабыра арҭ азҵаарақәа рзы ақәҵара рыдыркылеит. Аиҳабыра убасгьы ақәҵара рыдыркылеит ареспубликатә унитартә наплакы «Абжьаҟәа» амазара Аҟәа араион анапаҵаҟа ахьаиагаразы. Ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистр Џьансыхә Нанба аиҳабыра иреилиркааит аусурақәа реиҿкаашьа. Иҳәеит рҿаԥхьа иқәгылоу адҵақәа рынагӡара ишаҿу. Александр Анқәаб иазгәеиҭеит ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра аусура иахьыԥшу шмаҷым ареспубликаҿы. Избанзар, иҟоуп анхарҭа ҩнқәа анбылуа, иара убасгьы имаҷым адгьыл ахьыҳәазаз аҭыԥқәа. Арҭ аусқәа зегьы рҿы иҟаҵатәуп ацхыраара. Александр Анқәаб хаз ҷыдала дазааҭгылеит ачымазараҿ иахҟьаны ареспубликаҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Иҳәеит уажәазы уи шымариам. Аҳақьымцәа ирылшо зегь ҟарҵоит ауаа рыԥсҭазаара аиқәырхаразы. Ачымазара ҿкы мҿиарц азы уажәы алаҵақәа рыҟаҵара иаҿуп, аха ауааԥсыра зегьыҵәҟьа ари аус рхы аладырхәӡом, ас ахымҩаԥгашьа иашаӡам, иҳәеит аԥыза-министр. Агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба иазгәеиҭеит Аԥсны ауааԥсыра 500-ҩык рҟынӡа алаҵа шыҟарҵахьоу. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Шьамтәылатәи Арабтә Республикаҿы имҩаԥысит атәыла ахада иалхрақәа. Зынӡа атәылаҿы иаԥҵоуп алхырҭатә ҭыԥқәа 12 нызқь. Абжьыҭара иалахәу рхыԥхьаӡара 18 миллионҩык рҿынӡа инаӡоит. Алхрақәа рымҩаԥысшьа иахылаԥшуеит 150-ҩык рҿынӡа анаԥшыҩцәа. Аԥсны, Урыстәыла, Аахыҵ Уаԥстәыла, Ирак, Белоруссиа, Китай уҳәа аҳәынҭқаррақәа рҿынтә. Аҳәынҭқарра ахадарахьы ркандидатурақәа ықәгылоуп хҩык: Шьамтәыла уажәтәи ахада Башар Асад, аоппозициа аҿынтә аӡәы, иара убас Асоциалисттә партиа ԥасатәи адепутат. Алхрақәа рымҩаԥысшьеи, иара убас Аԥсны аҳәынҭқарра ахада Аслан Бжьаниа аофициалтә визитла Шьамтәыла иҟазаара алҵшәақәеи рзы Шьамтәыла иҟоу Аԥсны ахаҭарнак Баграт Хәытаба диҿцәажәеит Аԥсуа телерадиоеилахәыра адиректор хада Ирина Агрԥҳа. Ааигәа имҩаԥысит Аԥсны ахада иофициалтә ыҟазаара Сириатәи Арабтә тәылаҿы. Абри аиԥылара иҟаз, шәгәы ишԥаанаго, ҩ-ҳәынҭқаррак рыбжьара иҟоу аизыҟазаашьақәа иаҳа аҿиаразы акраҵанакуеит ҳәа, абарҭ аизыҟазаашьақәа адинамизм рнаҭоит ҳәа. Иахьа Аԥсны Ахада иаара ара Шьамтәыла иҟоу ажәлар даараӡа иеигәырӷьеит. Избан акәзар, нас ахаҭарнакцәа, аиҳабыра ус есымша иаауа ҳәа иҟаӡам, уҩыза макьана ауадаҩрақәагьы ыҟоуп, аха Аԥсны Ахада раԥхьа дгыланы егьырҭ аделегациақәа еицны иааз, Аԥсны Ахада еицны даараӡа ахәшьара ду арҭеит. Ишыжәдыруа еиԥш, ара ателевидениеқәа рҿоума, средства массовой информации захьӡу, иара уажәыгьы ара адырбара иаҿуп Аԥсны Ахада иаара, ибзианы аҭагылазаашьа, ахырхарҭа бзиақәа аԥҵаразыҳәан Ашьамтәылеи Аԥсынтәылеи рыбжьара аимадара бзианы иҳабжьаҳҵаратәы хырхарҭа цыԥхьаӡала убри азы аҭагылазаашьа аԥаҳҵоит ҳәа игәыӷуеит. Сириа имҩаԥысуеит ахада иалхрақәа. Излаздыруа ала, Сириатәи Арабтәыла аиҳабы иахьазы иахагылоу Асад идагьы иҟоуп даҽа кандидатцәакгьы. Шәгәы ишԥаанаго, Асад адгылара ӷәӷәаны имоума, агәыӷра рацәоума алхрақәа рҿы иара аԥыжәара игоит ҳәа? Насгьы ҳара ҳацҳаражәҳәара, Аԥсны ацҳаражәҳәара Сириатәыла иҟоу, насгьы уахатәи аԥсуа-адыга диаспора иабанӡалахәу иахьа имҩаԥысуа алхрақәа ирыдҳәалоу апроцессқәа? Ҳара ацҳаражәҳәарҭа, ахәаԥшыҩцәа ҳәа х-участок, хҭыԥк иалхны иаҳзыҟарҵеит ҳахьахәаԥшуа. Шьымҭан иаҳбеит алхра аҭыԥ аҿы актәи аучасток ҳәа иҳадырҵаз, араион Дамаск азааигәара, араион Ҭаль ахьӡуп, даараӡа иуадаҩу араион ҳәа иԥхьаӡоуп. Аибашьра анцоз аамҭазыҳәаны уи араион унеиуа иҟаӡамызт, аҭагылазаашьа даараӡа иуадаҩын. Иахьа, нас, иаҳбеит алхрақәа шцо, ақалақь даараӡа анеиааира даараӡа иуадаҩуп, ауаа адәахьы идәықәуп зегьы игәырӷьаҵәа алхрақәа иҟоу, Шьамтәыла аҭагылазаашьа бзиа иаԥҵахоит ҳәа игәыӷны, иахьа алхрақәа иаҿуп. Ҳара ацҳаражәҳәарҭа, хымԥада, аусмҩаԥгатәқәа ҳарҿуп, иара уаанӡагьы ҳаҿын, Шьамтәылеи Аԥсынтәылеи реизыҟазаашьа адагьы иахьа алхра аганахьала ҳџьынџьуаа ара иқәынхо рыхьӡалагьы Аԥсны абираҟ анҵаны, ҳашьцәа черкесцәа рбираҟ анҵаны, абазақәа рбираҟ анҵаны, Нхыҵ Кавказ, Кавказ ажәлантәқәеи, аԥсуа ажәлантәқәеи ачеркесцәеи Шьамтәыла иқәынхо рыхьӡала иахьа абас абанер дуӡӡа Шьамтәыла Дамаск ақалақь аҿы, ақалақь агәҭаҿы идуны абаннер кнаҳаны иҟаҳҵеит. Хымԥада, даараӡа ари азҿлымҳара арҭеит, иеигәырӷьаз рацәаҩуп. Иҟоуп, хымԥада, изгәамԥхо Шьамтәыла Ахада иалхра, иара Башар Асад дызҭахқәамгьы ыҟоуп, аха иналукааратә иҟоуп, 90% иреиҳамзар иреитәӡам иара дызҭаху далырхырц. Иацаҳҵоит ҳҭыжьымҭа. Атәыла иреиҳаӡоу аӡбарҭаҿы аӡбаҩ Мимоза Ҵышәба лхантәаҩрала Асҭамыр Шамбеи, Алхас Аҩӡбеи, Доминика Ақырҭааи рышьразы аус ахәаԥшра хацыркын. Ҳазҭоу ашықәс мшаԥымза 21 азы апрокуратура ахада ишьақәнарӷәӷәаз алкаақәа нашьҭын иреиҳаӡоу аӡбарҭа ашҟа. Ерик Чкадуи, Беслан Бганбеи, аишьцәа Даҭои Димури Ахалаиааи Аслан Блаббеи рганахьала ашьауӷатә ус аилыргаразы. Дара ахара рыдуп Асҭамыр Шамбеи, Алхас Аҩӡбеи, Доминика Ақырҭааи рышьразы. Иара убас Русҭам Шамбеи, Шамиль Аҩӡбеи рышьразы аҽазышәаразы. Зыӡбахә ҳамоу ахҭыс ҟалеит аԥҵарамза 22, 2019 шықәсазы. Уи аиҿкааҩцәеи иалахәызи иара убас ахара рыдҵоуп изакәанымкәа абџьар аҭиреи атәым мал агарази. Убри инамаданы, Ерик Чкадуа иара убас ахара идуп автомашьынақәа рӷьычразы. Иара убас заатәи реицәажәарала Ахра Џьапуеи, Даҭо Ахалаиеи, Беслан Бганбеи, Аслан Блаббеи изакәанымкәа абџьар аҵәахреи ахархәареи рзы ахара рыдуп. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниа усутә визитла Иарославтәи аобласт аҿы дыҟоуп. Аобласт аиҳабыра рхада ихаҭыԥуаҩ Анатоли Гулини иареи реиԥылараҿы аусеицура иаҵанакуа азҵаатәқәа ирылацәажәеит. Хаҭала иаҳҳәозар, аҵаратә процесс аганахьала. Аиԥыларақәа ирылҵшәаны Иарославтәи амедицинатә университети аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрреи рыбжьара аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит. Уи иалнаршоит ари аҵараиурҭахь абитуриентцәа рынашьҭра. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра амедицинатә усбарҭа аиҳабы Анзор Гәоу излазгәеиҭаз ала, ари иалнаршоит аҭагылазаашьа ануадаҩу аамҭазы ацхыраара аҟаҵара зылшо аспециалистцәа разыҟаҵара. Амшцәгьа ахҟьаԥҟьақәа раԥыхра. Шықәсыла зеиҭашьақәыргылара иаҿу аџьармыкьеи ахәышәтәырҭеи рҿы аусурақәа рынагӡара. Абарҭ апроблемақәа роуп уажәазы изҵаара хаданы иқәгылоу Тҟәарчал араион аҿы. Ари атема иацылҵоит ҳкорреспондент Дениза Гергиаԥҳа. Мчыбжьык аԥхьа Тҟәарчал иҟалаз амшцәгьа иахҟьаны амҩадуқәа ҩба, Ахақәиҭра апроспекти Горки мҩадуи рҿы игылоу аҩнеихагылақәа ҩба рхыб аԥша ихнашәеит. Ҩнык ахыб ахнахит, егьи аҩнаҿы излахыбыз ашифер ԥнаҽит. Иахьазы амшцәгьа ахҟьаԥҟьақәа ықәыргахьеит, аҩнқәа рхыб аахәаны ишьҭоуп. Аусзуҩцәа аҩнқәа рхыбразы аҽазыҟаҵара иаҿуп, иаархәаз аҩны маҭәахә ахыб ахь ихаргалоит. Ахыбрақәа ақәа ркылымсырц азы аамҭала амшьымбақәа рықәырҵеит. Тҟәарчал араион ахада Исидор Дачиа иажәақәа рыла, аҩнқәа рхыбра иаҵанакуа ахарџь ареспубликатә биуџьет аҟынтә иазоужьуп. Ус иуԥхьаӡозар, иҳанаҭаз аха, абас 10 миллион иҭәуп абарҭ аҩнгьы ахыбра ауҵарц азы. Иахьақәнахыз ыҟоуп, иахьақәнамхыз ыҟоуп. Азыҳәаны, ус ақәра уиаҟара ирԥырхагаӡам. Нас ахыб иақәҳаршәит аберзент ҳәа зҿу хагалан, уи азыҳәаны хәыҷык ауаа рыԥсы ирнагартә иоуп, аамҭақәа ҟалаанӡа, ахыбра иалагаанӡа ирԥырхагамхартә аҟынтә. Аҩнқәа рхыб азҵаара мышқәак рыла иӡбахозар, Тҟәарчалтәи аџьармыкьа анаартхо аҳәара уадаҩуп. Тҟәарчалтәи аџьармыкьаҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирылагахьан хәышықәса раԥхьа. Ахыб хыбуп, акы ахьырҭиуа аҭыԥқәа хагаланы ишьҭыхуп, аха аџьармыкьа иахьа уажәраанӡагьы аус ауӡом. Инагӡоу аусурақәа ирыхҭынҵоуп 10 миллионк, уажәы ишыҟоу иааныжьны урҭ рхыркәшаразы хә-миллионки бжаки аԥара аҭаххоит. Асмета мазеины ишьҭоуп. Тҟәарчал араион ахада излаҳаиҳәаз ала, ҩымз рышьҭахь аџьармыкьа аартхоит, аха ирацәоуп уи анаҩсан иҟаҵатәу аџьармыкьа ашҭаҿы, ԥасатәи аргылаҩцәа апроект аҿы иадмырбаз аусурақәа. Иара аргылашьагьы хәыҷык ихьанҭаны иҟаҵоуп. Ауаа иахьыҵагылоу ансамш аныцәгьоу аԥша асуеит, ақәа ауеит азыҳәан, иаҭаху убра ҳәа иазырԥхьаӡоит, аспециалистцәа ишырҳәо ала, асаркьала иҟаҵатәуп, аџьармыкьа акәшамыкәшам иҟоу ахыбрақәа ԥсахтәуп. Сара сгәы иаанагоит, мызкы-ҩымз рыла ирылагӡаны аџьармыкьа аусура иалагап ҳәа ишыҟоу. Ианалгалак аџьармыкьа ҟаҵаны, арахь абри ахаша, ахәаша, амҽыша ҳәа абри аҭира ҳәа анышьҭоу аџьармыкьа ус ануаҳәа, убысҟан абрахь иаалартә, убас хықәкыс иҳамоуп иҟаҳҵап ҳәа. Иахьазы ԥаса ари аџьармыкьаҿы аус зуаз рыбжеиҳараҩык Галеи Очамчыреи рџьармыкьақәа рҿы аус руеит. Аҭыԥантәи ауааԥсыра ракәзар, ахәаахәҭра ҳәа уахь ицоит. Аџьармыкьа амшқәа ҳәа иԥхьаӡоуп ахаша, ахәаша, амҽыша. Абарҭ ижәбо аҭыԥқәа рҿоуп ихәаахәҭуа аӡәык-ҩыџьак акы ахьырҭиуа. Ауаа зықәгылаӡом, ақәа анауа, ақәа рҿакәкәа игылоуп, гыларҭа рымам. Ақәа рылалоит, рыцҳа рымаҭәақәа анахь-арахь ирыманы иҩуеит. Иҟарҵари? Аригьы аартышьа ҟамлеит. Иаартызҭгьы, издыруада, џьара рхы ныҟәыргарын. Рхы зланыҟәыргари? Аџьармыкьа аусура иалагар шәҩык инарзынаԥшуа аусутә ҭыԥла еиқәыршәахоит. Тҟәарчал араион зегь ззыԥшу, аха иахьа уажәраанӡагьы иаартым обиектны иаанхоит Тҟәарчалтәи араионтә хәышәтәырҭа. Иара 11 қыҭа рымаҵ аулоит. Ахәышәтәырҭа 2017–2019 шықәсқәа рызтәи аинвестициатә программа иалан. Иахьазы ахәышәтәырҭаҿы имҩаԥысуа аусурақәа ахыркәшарахь инеиуеит уҳәар алшоит. Аргылаҩцәа аҵыхәтәантәи русурақәа ирҿуп. Иҟаӡам, иаагамгьы ыҟоуп, нас абри аппаратура ҳәа зышьҭоу макьана иаҳзымаац ауп, скорая помощь ҳәа иахьашьҭоу уа иалымгац, нас иҟақәа рацәоуп иҟаҵамкәа, аха сгәы иаанагоит, абри амза нҵәаанӡа иҳадаҳкылоит. 150 миллион азоушьҭны, убри ашьҭахь 50 миллион еиҳаны еиҭах ирызтәеит аҟаҵара азыҳәан. Аӡәӡәарҭа, акрыфарҭа, скорая помощь, морг ҳәа зышьҭоу, убырҭ ҟаҵаӡамызт, нас аҩнуҵҟа, нас абыркьырқәа ықәгыламызт, егьиқәа, нас иҟаҵамыз рацәан, убри аҟынтәи уажәы, уажәшьҭа уҳәартә ыҟоуп, иҟаҵоуп, уҩналаргьы ула ргәырӷьартә иҟоуп. Тҟәарчал араион ахада иажәақәа рыла, Урыстәылеи Австриеи рҟынтәи аинвесторцәа ирзыԥшуп арацәа ацхра аус аиҿкааразы. Иара уи адагьы атурист маршрутқәа рацҵаразы аицәажәарақәа мҩаԥысуеит Аԥсны Ахадеи араион ахадеи рыбжьара. Тҟәарчал араион арҿиаразы апланқәа ҳамоуп, ҳгәы иаанагоит урҭ аԥсҭазаара иаларҵәахап ҳәа азгәеиҭоит Исидор Дочиа. Дениза Гергиаԥҳа, Инал Агәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҟарачы-Черкесск еицырдыруа ашәҟәыҩҩы, Аԥсны ҳаҭыр зқәырҵо Елек Етлухов Урыстәыла ашәҟәыҩҩцәа реидгыла алитературатә премиа далауреатхеит. Уи ианашьан ироман «Лунный свет» азы. Иара ахәбатәи шәҟәы быжьшықәса ирылагӡаны иҭижьхьоу рахьтә. Ашәҟәы иагәылоу асахьақәа авторс дрымоуп аԥсуа сахьаҭыхҩы Борис Ашәба. Олег Етлухов егьырҭ иҩымҭақәа реиԥш араҟагьы иаарԥшуп афилософиатә ҵакы. Аԥхьаҩ аԥсҭазаареи ауаҩытәыҩса ари адунеи аҿы иҟазаареи дызнархәыцуеит. Ароман егьырҭ Етлухов иҩымҭақәа изларылукаауа араҟа дыҟаӡам афырхаҵа хада. Ароман афырхаҵа хада уи аамҭоуп, иара убас аҩымҭаҿы итрадициатәу асиужет цәаҳәа аарԥшӡам. Ароман асиужет ашәышықәсоуп. Уи аамҭа автор иԥсҭазаара зегь иагәылсит, ахатәы шьаҭа ааныжьны. Лаҵарамза 27–28 рзы Аԥсуа ҳәынҭқарратә аҿартә ртеатр аҿы имҩаԥысуеит аамҭа иашьашәало «Амшаԥаҽны» захьӡу аспектакль аԥхьарбара. Аспектакль аҵыхәтәантәи аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥысшьеи ароль хадақәа назыгӡои ртәы анаҩстәи ҳанҵамҭаҿы. «Амшаԥаҽны». Ахьӡ ишаҳәо еиԥш, аныҳәа аҽны ауп аспектакль аҟны имҩаԥысуа ахҭысқәа зегьы аныҿио. Уи аҽны акыраамҭазы иҩны иҟамыз ҩыџьа аишьцәа раб иҩнаҭахьы иаауеит. Дара аибашьра иалахәын, уаҟа 19 шықәса зхыҵуаз рашьеиҵбы дҭахоит. Аха аишьцәа Манчеи Џьофики уажәшьҭа уи аамҭа иацыз ахьанҭареи ацәыӡқәеи рхашҭит, амҩа иаша иацәыхҟьеит. Амал ихнахуеит, изакәанымкәа арҳара иашьҭалоит, ирхашҭуеит раб ирылаиааӡаз аламыс, аҵас, апатуқәҵара. Ҳанцәа дхоуҵо? Иҵасым, уцәшәо? Абасала иуҳәар ҟалоит аспектакль «Амшаԥаҽны» аҭаацәаратә еизыҟазаашьақәеи ҳаамҭа иашьашәало ахҭысқәеи узырбо қәыргыламҭоуп ҳәа. Араҟа афырхаҵа хада ироль наигӡоит актиор Аслан Анқәаб. Иара имӡакәа иҳәеит ишымариамыз иҵоурам ахаҿсахьа аарԥшра. Зажәа цқьаз, зажәа ҵакы змаз, ацуҭа аҟноума, аҳабла аҟноума дахьыҟазаалак, еишьара аҟноума, зажәа алҵоз аԥсуа хаҵа, еснагь ауаа ирабжьеигоз, анхашьа-анҵыша, еиҳа ишиашоу иаԥсуаҵас ҳәа иҟаз ахаҵа, иара иҭаацәара аҟынтә иаахеит ахықәлаа дуӡӡа, ихшара дызқәгәыӷуаз иҷкәынцәа даараӡа ишакәым рхымҩаԥгашьа, иаанарԥшыз аҭагылазаашьа цәгьалазшәа игәнигеит. Аԥсра аҟынӡа, адаҳәа аҟынӡа днаргеит иҭаацәа, дызқәымгәыӷӡоз аҭагылазаашьа убри хаҿсахьала убри иаарԥшуп иара, уаҩытәыҩсаны даарԥшуп, аха еиҳараӡак сызгәаанагарала автор убри иара ихаҿсахьа иадиҳәалаз ҳаԥсуара, ҳқьабзқәа, ҳдинқәа, аԥсуаҵас анхашьа-анҵышьа, иахьа хәыҷык ҳацәхьаҵит, убри иара аб ихаҿсахьала убри иҳәарц иааирԥшыр иҭахызшәа, усшәа сеилкаараҟны ус иҟоуп. Инасыгӡо ароль зынӡа сара исышьашәалаӡом, ԥсабарала аӷьеҩра сҟазшьам, аха иахьынӡасықәҿиаз ахәаԥшцәа ирбарҭахоит ҳәа азгәалҭеит Марина Арсҭааԥҳа. Апроблема аҭаацәа ироуз, нас ран лроль насыгӡоит ари аспектакль аҿы. Ан нас амал дахԥааны дамоуп. Лыҷкәынцәа еихарго ҳәа дҵааӡом, нас илыдылкылоит рызегьы. Иҟоуп асоциалтә, политикатә, иаҳҳәозар, апроблема. Иахьа уажәраанӡагьы нас аҿар рҿы иӡбам аусқәа. Убарҭ зегьы ааҳарԥшуеит абра. Амшаԥаҽны еицырдыруа арежиссиор Михаил Мархолиа аибашьра ашьҭахь иҭихыз афильмқәа иреиуоуп. Аԥсны жәлар рартист, аспектакль арежиссиор, ақәыргылаҩ Шьалуа Гыцба ари акиносахьа аликааит ҳаамҭазтәи аԥсҭазаара аарԥшразы еиҳа ианалоит ҳәа иԥхьаӡаны. Шьалуа Гыцба аспектакль ахшыҩҵак далацәажәо иазгәеиҭеит, ишьҭыху атема даара изызхьаԥштәу шакәу. Сара исуалыз акы згым егьыҟаӡам, аха сара исуалыз, сара сгәы иҭыхоз, сгәы шҭыхоз, абри абас еиԥш аҵак аҭаны, абас еиԥш аиҿагылара аҭаны, абас еиԥш аӡә дазхәыцратә еиԥш изыҟамларызеи ҳәа, абри ауп сазхәыцны исылшоз ахәыҷала абри сзахаҵгылаз. Мшаԥаҽны реиқәшәара иахҟьеит абри ҳа ҳазлацәажәо, ауаа рышҟа инаҳгарц иаҳҭаху иахьатәи ҳпроблемақәа зегьы. Уи ҳәашьа амаӡам, аха иара абри автор изыҩыз Мархолиагьы игәы иалаз ауп еиҳараӡак убрахь сызхьаԥшыз саргьы. Аспектакль «Амшаԥаҽны» аԥхьарбара ҟалоит лаҵарамза 27-28 рзы, иалагоит асааҭ 19 рзы. Иара арежиссиор Михаил Мархолиа игәалашәара иазкуп. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, лаҵарамза 27 разы маҷк ашәшьы хылоит, аха ақәа леиӡом. Уахынла анаҟә хылар алшоит. Уахынла 13-18, ҽынла 19-24 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 17 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит.